ʻEiki, ʻoku ou hūfanga ki he ʻAfiona, ʻoua te ke tuku au ke mātuʻakita, kae hoʻo totonu ke fakahoko. ʻOmai Laumālie Māʻoniʻoni, tāpuekina e maʻunga kelesi ʻo e ʻaho ni, ke hoko ai e malanga ʻo e poupou ʻe fai ʻe he fānau. Kolia atu, mau lotu ʻo hoko ʻi he fai atu, Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ʻo e Ko e folofola ni te tau hiva ai, 422 ʻa e himi ke tau hiva ai. Haʻu Tamai ki ho tukupā, ʻoku maʻu ʻa e moni ʻi he faingataʻa, ʻoua te mou lotosiʻi. Ko e ʻEiki ʻo e tau te ne tokoniʻi, laka, laka ʻo ilifia, laka hiva, hiva fiefia. Haʻu Tamai ki ho tukupā, ko e fuka, ko e tuʻu, ko e tata. ʻOua sio ki māmani pe tokanga ki ʻela, ka ʻa Sētane. Laka, laka ʻo ilifia, laka hiva, hiva fiefia. ʻEiki Hautukupa, vakai ha fili ʻoku tau ke puta, ʻoua lava pē ko e siʻi au. ʻE tau nofo mai ʻo langi, ʻalu ke tau lakalaka ʻo e lifia, ʻaki hiva hiva fiefia. Haʻu Tamaiki, Haʻu Tukupa, ka mou ʻofa ki he hako ʻo Fakahā, vahe 4, sētimetē 1. ʻE ʻikai te u tala ʻi he ngaahi ʻai tuʻotuʻa, lakalaka ʻoua ilifia, laka hiva hiva fiefia. Talangofua ʻa e meʻa kotoa pē ki he ʻAfiona. Ko e ʻOtua taʻengata lea ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua lahi koe, fonu ʻaloʻofa mo fai meesi. Ke tuai maʻu pē ki he houhau, ka ʻoku ke vave ki he ʻaloʻofa. ʻOku ke maʻu ʻa e ʻOtua ko ia ʻoku ke taʻengamālie ia ʻo e fononga maʻu ai. Ko e ʻOtua ko ia ʻoku ke tauhi ʻemau meʻa kotoa. Ko e ʻOtua ʻoku ke pule mo ʻapiu ki he meʻa kotoa. Mau lotu mai ki he pongipongi ni, fakatau folofola ki hoʻo ʻAfio. Mau ʻiloʻi ʻa ʻemau tōnounou, ʻemau vaivai, ʻemau fononga moʻui. Kae malava ʻemau ngaahi ngata fatongia, ʻemau vaivai, ʻemau tau ki he ʻAfio. Pea mo ʻemau tauhi ki homau kaungāfononga. Fakafetaʻi pē kuo fai ʻe Kalaisi homau fakalelei, homau fakatauʻatāina ki he huhuʻi ʻemau ngaahi hia, ʻe lava ke fai ai homau fakamoʻui. Pea ko e ʻaho ni ʻoku mau tuku ʻi homau loto ʻOtua, kau fakataha pea mo ʻemau longaʻi fānau. ʻA ia ko ē naʻe ʻofa ai ʻa e ʻAfiona, naʻe hapai mai ʻe he kakai ke tāpuekina kinautolu. Neongo naʻe tala ʻe he kau ako, pea mo e kakai naʻa nau ʻi ai, kole noa ho taimi, kae tala ʻe Sīsū, tuku ʻa e fānau ke haʻu kiate au, ke nau taau mo e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Ko e fānau ko e tofiʻa, fakafou mai ki he manava ʻo e Tamai pea mo e Faʻē. Pea ʻoku ilifia ʻa e ngaahi fāmili, ko ia ai ʻemau fānau, ʻoku mau tauhi ʻaki lelei pea mo taau ʻi he ʻaho ni hono papitaiso. Tala ki he Tamai pea mo e Faʻē, ʻave ʻa e tauhi ke lelei pea tauhi ʻa e Tamai. ʻOtua, mau fakamālō atu he ʻaho ko eni. Kuo moʻui kuo fai ki he ʻuluaki Sāpate ʻo e nima ʻi māhina, ʻo kau he māhina ʻo e fāmili. He ʻaho ni fakaʻilongaʻi ʻe he siasi ʻa e fānau, ʻi Ke nau fakahoko ʻa e ngaahi ouau malanga ʻo e ʻaho ko eni. Lotu atu ʻEiki ke ke tāpuaki mo monūʻia fakalea ʻa e fānau ʻi he ʻaho ni. Ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fū ʻi honau loto, ʻatamai pea mo e laumālie, ʻoku ke fai mo fakakoloa atu kimautolu he maʻu ʻa e kelesi ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ke mau fanongo, pea ʻoku ke mau tali, pea ke aʻu mai ki loto ʻo e fekau ʻoku nau feinga ke ʻomi maʻa kimautolu he ʻaho ni. ʻOku fakamālō atu ʻa e fānau lelei, ki homau ngaahi fāmili, ʻoku ʻi ai he ʻaho ko eni. ʻOku ʻEiki faitāpuekina ʻa e fānau, fakamonūʻia kinautolu he ako, pea mo e ngāue kotoa pē ʻoku nau fakahoko, tautautefito ki he ʻaho ni, ʻamanaki ke nau fakahoko ʻa e ngāue lahi he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e Laumālie Māʻoniʻoni, tāpuaki, fakamonūʻia ʻa e ngāue ʻo e ʻaho ni. ʻOku hapai atu ai ki hoʻo potu ngāue, tāpuekina mai ʻa e ongo faifale, kau mātau mo Filipi, ʻo kau mēmipa kotoa pē ʻo e sino hā. ʻE toki ke siʻi kau tolu leta, kau faingataʻaʻia, ʻoku ʻikai ke nau lava ke saioni ʻa e ngāue. ʻOku manatu e kau lotu, fai tāpuekina mai ʻa e ngāue. ʻOku ʻi ai ʻEiki ki he kātoanga pilikia ʻo e ʻaho ni. ʻOku ke mau ongona ho leʻo. Ke mau ongona hoʻo fekau. ʻOku ou mai ia, tamasiʻi, taʻahine, ʻo e ʻaho ni. Kātoanga kelesiʻia mo monūʻia he ʻaho ko eni. Tuku ke folofola ʻemau moʻui ʻi hoʻo ʻofa. Ke hā ʻi he ʻAfiona ʻi homau lotolotonga. ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ke aʻusia mau tuʻu fakalotu muʻa ʻi he ʻAfiona. Mau lotu mo kole pē kia Sīsū Kalaisi, ke ako mai ka mau ka lotu ke mau. Ko e Saame fakafetaʻi te mau lau atu he ʻaho ni, ko e Saame 31, veesi 2 ki he 5, hiki ai ki he veesi 15 mo e 16. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻEiki, kuo u hūfanga ki he ʻAfiona, ʻoua te ke tuku au ke u maʻu ʻo taʻengata, ka ʻi hoʻo totonu ke ke fakahaofi kita. Fakaongo hifo hoku konga vave mai ki hono silita, ke ke hoko kiate au ko hoku fale toina, ko e kota fale tau ke fakaʻosi. Ko hoku moʻunga mo ʻeku holo ʻa e ʻAfiona, pea te ke tauhi mo taki au koeʻuhi ko ho huafa. Huihui au mei heʻeku fenana, kuo nau tuʻu fufū kia kita. He ko koe ko hoku hauhau. ʻOku ou tuku hoku laumālie ki ho nima, kuo ke huhuʻi au, Sihova, ʻa e ʻOtua moʻoni au. Ko hoku ngaahi taimi ʻoku ʻi ho nima. Hamusi au mei he nima ʻo hoku ngaahi fili mo hoku kau fakatanga. Ke fakaulo mai ho fofonga ʻi hoʻo tamaioʻeiki, fakamoʻui au ʻi hoʻo meesi. Psalm 31, verse 1 to 5, 15 to 16. In you, O Lord, do I take refuge. Let me never be put to shame, and your righteousness deliver me. turn your ear to me, come quickly to my rescue, be my rock of refuge, a strong fortress for me. You are my rock and my fortress, and other than your name, lead me out of this peril. Keep me free from the trap that is set for me, for you are my refuge. Into your hand I commit my spirit. You have redeemed me, Lord God of truth. My times are in your hand. Deliver me from the hand of my enemies and from those who persecute me. May you look on me with favor, save me because your love is faithful. Amen. Ko e Kosipeli ʻe lau maʻatautolu ki he pongipongi ni, ʻoku hā ia ʻia Sione vahe 14, veesi 1 ki he 14. Sione vahe 14, veesi 1 ki he 14, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto, tui pīkitai ki he ʻOtua, tui pīkitai foki kiate au. ʻI he ʻapi ʻo ʻeku Tamai ʻoku lahi ʻa e ngaahi nofoʻanga, ka ne ʻikai pehē, kuo u tala kiate kimoutolu, ko ʻeku ʻalu eni ʻo teuteu ha potu maʻamoutolu. Pea neongo te u ʻalu ʻo teuteu ha potu maʻamoutolu, ka ko u toe haʻu pē, pea te u maʻu kimoutolu kiate au, koeʻuhi ko e potu te u ʻi ai, ke mou ʻi ai foki. Pea ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻoku mou ʻilo, pea ʻoku mou ʻilo hono hala. Pea lea ki ai ʻa Tōmasi, ʻEiki, ʻoku ʻikai te mau ʻilo pe ʻoku meʻa ki fē, pea te tau ʻilo fēfē ai ʻa e hala? Pea folofola ʻa Sīsū ki ai, Ko au pē ko e hala, mo e moʻoni, mo e moʻui. ʻOku ʻikai haʻu ha taha ki he Tamai, kae hifo ʻiate au. Ka ne mou aʻusia ʻa e ʻiloʻi ʻa ʻoku pehē te mou lava ʻiloʻi ʻa ʻeku Tamai, pea ʻoku mou kamata eni ke ʻilo ʻa ʻene ʻAfio ʻi homou mata ʻi au. Pea lea ʻa Filipe ki ai, ʻEiki, tuku ke mau sio ki he Tamai, pea kuo mau fiemālie leva. Pea lea ʻa Sīsū kiate ia, Ko e futu ʻeku ʻiate kimoutolu, pea kuo teʻeki koā ke ke ʻilo au, Filipe? Ko ia kuo ne mātā au, kuo ne mātā ʻa e Tamai, pea fēfē hoʻo pehē, Tuku ke mau sio ki he Tamai? ʻIkai ʻoku ke tui ʻoku ou ʻi he Tamai, pea ko e Tamai kiate au? Ko e ngaahi lea kuo u fai kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai te u lea ʻaki meiate au. Ka ko e Tamai ʻoku ne fai ʻene ngaahi ngāue heʻene nofo ʻi au. Mou tui kiate au he ʻoku ou ʻi he Tamai, mo e Tamai ʻiate au. Pea ka ʻikai, pea mou tui koeʻuhi ko ʻene ngaahi ngāue. Ko ē, ko ē, ʻoku ou tala atu, ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, ko e ngaahi ngāue ʻoku ou fai, ʻe fai ʻe he tokotaha ko ia foki. ʻIo, te ne fai ʻa e ngaahi ngāue ʻoku ʻuluaki atu ʻi he ngaahi meʻa ni, ka ko ʻeku ʻalu ki he Tamai. Ka ʻi ai ha meʻa te mou kole ʻi hoku hingoa, te u fai ia, koeʻuhi ke fakalāngilangiʻi ʻa e Tamai ʻi he ʻAlo. Neongo pe ko e hā ha meʻa te mou kole meiate au ʻi hoku hingoa, te u fai ia. Ko hono ngata ia ʻo e lēsoni ki he hoʻatā ni. ʻOfa ke fai tāpuekina mai ʻe Sihova ʻene folofola. ʻĒmeni. muimui, ē? ʻO te hū mai taimi. ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fānau mo e fanga makapuna ʻo houʻeiki. Tapu kia Haʻakailangi-tau ʻi he Tuʻi mo Haʻa Matāpule. Tapu ki he faifekau ʻo e potungāue ni, ka ko e tangata malanga ʻo e ʻaho, Faifekau Kofe Manukia mo hono fāmili. Tapu atu heni ki he ongo sētuata mo hona fāmili, sekelitali mo e kau maʻu lakanga ʻo e siasi. Tapu atu ki he kau fakatōtōlaʻā he lotu lelei ʻa e ʻEiki. Tapu atu ki he siasi hono kotoa. Sola mo ha vūlangi ʻo tau kau fakataha ki he Sāpate fakakoloa ko eni, ka ko e kātoanga faka-Mē ʻo e Siasi Moʻunga Heamoni 2020. Tuku muʻa ke fakafofongaʻi atu e lautohi faka-Sāpate ʻo Moʻunga Heamoni, heʻemau fiefia mo fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻene ʻofa fakapalovitenisi ʻo tau lape ai ʻi he meʻaʻofa ʻo e moʻui, ke tau kau ʻi hono maʻalali he Sāpate tāpuaki ko eni. ʻOku mau talitali loto fiefia kimoutolu, pehē ki he ngaahi fāmili mo e maheni kotoa pē, ʻi hoʻomou tuku taimi ka mou lava mai, ke tau vakai mo fakamoʻoni ki he fakaofo ʻa e kelesi faifioʻofa ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata, aʻusia ai ʻa e lautohi faka-Sāpate ʻo Moʻunga Heamoni. ʻI he taʻu ni, ʻoku kiʻi kehe ʻa e founga. ʻA ia te mau fakahoko atu ʻa e foʻi production, ʻa ia ko e foʻi lēsoni, foʻi lēsoni fakatātā pē ʻe taha, fekauʻaki mo e foʻi talanoa pē ʻe taha, ne toʻo mei he Tohi Tapu. ʻA ia ʻoku kau kātoa ki ai e ngaahi kalasi, kamata mei he kalasi Lami, ʻo aʻu ki he kalasi ʻa e tamaiki lalahi, ʻa ia ko e kalasi ono ia. Heʻikai te u toe fakalōloa, kae tuku ki he fānau ke nau malanga atu. ʻIa ko e fakaʻamu ke hoko ʻenau lēsoni fakatātā ʻo e taʻu ni ko ha meʻa ia ke nau likava ʻenau moʻui, pea sītuʻa mei heʻenau angahala ʻo nofo maʻu ki he ʻEiki. Fānau, talamonū atu he kātoanga faka-Mē ko eni. Ke mou maʻu ha faka-Mē tāpuaki, ke langilangiʻia ai pē ʻa e tamasiʻi ko Sīsū. Mālō ʻaupito. Ko e tala fili ʻo e sia, ko Faʻa Fifili. Pe ʻoku ʻi ai ha ʻofa ʻoku tuli mui mai. ʻIo, ha ʻofa huluhulu homau hala. Ha mafi ke tokoni, he ʻoku kei fai pē ʻa e fakamoʻulaloa. He ʻoku kei mālohi pē ʻa e kovi. ʻIsa, tā ko e tāpuaki fufū maʻa e kau matatali ke nau aʻusi e fonua. Sila ki vai pea ʻuli ngaholo, he kuo tā e mui hakau. Ko e tāpuaki ʻo e ngahau kuo oloolo, ko ha ipu mātuʻaki fili. kalauni ʻo e Palēmia ʻIsipite. mo e Vunivalu ʻo loto tatau. Tapu mo e fānau mo e fanga mokopuna ʻa houʻeiki. Tapu mo e Haʻakailangi tau ʻi he Tuʻi, mai ʻa Palaivai ʻa Haʻa Tāpule. Tapu mo e tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā hono fāmili. Tapu mo e ongo setuata, kae ʻumaʻā hono siasi kotoa. Talangata hē ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu, kae ʻatā mo kimautolu ke mau feinga ke fakatātaaʻi atu ʻa e hala fononga ʻo e moʻui ʻo Siosifa. Ko e tangata ʻiloa hono ongoongo he folofola. Ko e tangata falala ʻOtua. Ka mou meʻa mai ki ai. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are his, the rivers are his, the stars are his handiworks too. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are his, the rivers are his, the stars are his handiworks too. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. ʻI hono ʻaho, ʻi he fonua ko Kēnani, naʻe nofo ai ha tangata ko Sēkope, ʻa ia naʻe ui ʻe he ʻOtua ko ʻIsileli. Naʻe toko 12 ʻa e ngaahi foha ʻo Sēkope. Naʻe ʻi ai ʻa e palani kehekehe ʻa e ʻOtua ki he tokotaha kotoa pē. Ko Lūpeni, Simione, Līvai, Siuta, Tani, Nafetalai, Kata, ʻAseli, ʻIsaka, Sepulone, Siosifa, pea mo Penisimani. Ka ko Siosifa naʻe fili ia ʻe he ʻOtua ki he taumuʻa ʻo toe mahulu atu. Siosifa, ʻoku ke faitōnunga ʻo talangofua ʻi he taimi kotoa pē. ʻOku ke ʻofaʻi ho fanga tokoua, pea ʻoku ke ʻapasia ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai puli ʻa e hulu ʻa e ʻofa ʻiate koe. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku ʻi ai ʻa e meʻaʻofa kuo teu maʻu. ʻE hoku Tamai, fakamālō atu. Te u tanu kia Sihova ʻaki hoku loto kotoa. Ko e hā ʻa e ʻuhinga ʻoku makehe pehē ai ʻa e ʻofa ʻetau Tamai kia Siosifa kiate kitautolu? Sio ki hono pulupulu, ʻoku ne pehē pē ia ko ha tuʻi ia. Pea ʻilo ange, naʻe malanga hake e ʻū koane ʻaʻaku, ʻo nau mātuʻaki tuʻu. Pea fakaʻilo, ko e ʻū koane ʻamoutolu, naʻa nau tuʻu takai, ʻo nau tuʻulolo ki he ʻū koane ʻaʻaku. ʻIo, te ke tui koā kiate kimautolu, ko e pule koe. Tuku mai tona ia. Ko e meʻa ia te tau mākovi ai. Tuku ke taimi e matamisione ko ena, he taimi ni. Mai, ʻikai ʻilo ʻe siʻi, ʻe kihi. Pea naʻe fakautuutu ʻena fehiʻa kiate ia, koeʻuhi ko ʻene ngaahi misi mo ʻene ngaahi lea. Pea naʻa ne toe misi foki ʻo ne fakahā ki hono fanga tokoua. Fanga tokoua, helu ʻo toe misi. Ko e laʻā, mo e māhina, mo e fetuʻu ʻe 11, naʻa nau tuʻulolo kiate au. ʻIkai te mau tuʻulolo kiate koe. mai mo hano tala kiate au. Sio, ko e ʻEiki Mīsaia ʻoku hoko. Hei, kau tokoua. Mou fēfē hake? Naʻe fekau mai au ʻe heʻetau tamai ke haʻu ʻo vakai kimoutolu. Hei, ko e tāmateʻi muʻa ʻo lī kelepa, pea tatala ʻa e kaina malu finekai, vakai ā pe fēfē ʻene ngaahi misi. ʻIo, ʻio, ʻio. ʻOsi taimi ke fakapoongi ia. ʻOua. ʻOua, ʻoua. ʻOua, ʻoua. ʻOua naʻa tau ʻalu ki heʻene moʻui. Tuʻu ke tau tāmateʻi ʻetau tokoua, ʻikai ke tau maʻu ai ha meʻa. Tau fakatau atu muʻa ki he kau ʻIsimeli. Pea naʻe laka atu ha kau tangata Mitiani, ko e kau fakatau. Pea nau fusi hake ʻa Siosefa mei he lepa. Pea nau fakatau ia ki he kau ʻIsimeli ʻaki ha paʻanga siliva ʻe 20. Pea nau ʻave ʻa Siosefa ki ʻIsipite. Pea nau toʻo ʻa e kofu ʻo Siosifa, ʻo nau tāmateʻi ʻa e kosi tangata, ʻo nau unu ʻa e kofu ki he toto. Pea naʻa nau fekau atu, ʻAve ʻa e kofu pulepule ki heʻenau ʻeiki. Kai muʻa, kofu eni, ko e foha ke kai. Hoi au. Ko e kofu eni ʻo Siosifa. Kuo pau ke puakeina. Ko e hā ia naʻa mau ke kai? Siosifa. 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 Pea hā ʻe Sēkope hono ngaahi kofu, ʻo ʻene vala tauangaʻa, ʻo ʻene tengihia hono foha ʻo ʻaho lahi. Pea tuʻu hono ngaahi foha mo hono ʻofefine ke fakafemālie ki ai. Ka ʻikai te ne tali ʻenau fakafemālie. Ka ko e kau Mitiane naʻa nau fakatau ʻa Siosifa ki ʻIsipite, kia Potifa ko e ʻōfisa ʻa Felo, ko e kapiteni ʻo e kaate. tāpuekina ia, pea naʻa ne taka ʻi he fale ʻo hono ʻeiki ko e ʻIsipite. Siosifa, ʻoku ou ʻilo ʻoku kau ʻa Sihova mo koe, ke ke pule ki hoku fale, pea te ke faʻiteliha ki he ngaahi meʻa kotoa. Pea ko Siosifa ko e tangata tōlekaleka mo matamatalelei, pea naʻe faifai, pea tokāteline kia Siosifa ʻa e uaifi ʻo hono ʻeiki. Pea neongo naʻa ne toutou lea kia Siosifa ʻi he ʻaho kotoa pē, ka naʻe ʻikai te ne fai ki hono loto. Pea ʻi he ʻaho ʻe taha naʻe ʻikai ʻi ai ha taha he fale, pea puke e fefine ʻi hono kofu. Siosifa, ʻalu muʻa kiate au. ʻIkai. ʻE anga fēfē ʻeku fai angamalaki ʻo ʻumia ki he ʻOtua? Potifa! Potifa! Ko Siosifa kuo leva ʻosiʻi au. Siosifa, ʻoku ke taʻemalalaʻanga pehē pau. ʻOtua, naʻe ʻikai haʻaku momoʻi faihala ki he feituʻu na. Kau sōtia, ʻoku ʻa Siosifa ki pilīsone. Ka naʻe kau ʻa Sihova mo Siosefa, pea ne maʻu ha manavaʻofa ki ai. Pea ne tuku ke ʻofeina ia ʻe he pule ʻo e pilīsone. Pea ko e pule ʻo e pilīsone naʻa ne tuku kia Siosefa ʻa e mafai ki he kau pōpula kotoa pē. Pea ʻilonga ha meʻa naʻe fai ai, naʻe fakamonūʻia ʻe Sihova. Tāleka. Tāleka. ʻE, ngaka tā. Pea ʻi he fakaʻosi ʻo e taʻu ʻe ua, naʻe misi ʻa Felo. Tā ʻoku ne tuʻu ʻi he veʻe vaitafe. Pea ʻilo ange, naʻe ʻalu hake mei he vaitafe ha fanga pulu ʻe toko fitu, naʻe matamatalelei mo sisino, pea nau kaikai ʻi he mohuku ʻano. Pea tā naʻe ʻalu hake ha fanga pulu kehe ʻe toko fitu, naʻe matamatakovi mo tūtuʻe, ʻo nau tuʻu fakataha mo e fanga pulu ko ē ʻi he ngutu ʻo e vaitafe. Pea ko e fanga pulu naʻe matamatakovi mo tūtuʻe, naʻa nau folofua e fanga pulu ʻe fitu naʻe matamatalelei mo sisino. Pea ʻā ai ʻa Felo. Pea mohe ia ʻo misi ko hono toʻo ua. Pea tā naʻe ʻalu hake ha foʻi kane ʻe fitu ʻi ha sino pē taha ʻo fuʻu lalahi mo lelei. Pea vakai, naʻe tupu hake ki mui ha foʻi kane ʻe fitu naʻe fuamate, pea pakuka ʻi he matangi hahake. Pea ko e ngaahi foʻi kane naʻe fuamate, naʻa nau fola e foʻi kane ʻe fitu naʻe fuʻu lalahi mo faikakano. Pea ʻā ai ʻa Felo, pea tā ko e misi pē. hohaʻa hono finangalo, ʻo ne fekau ke ui mai ʻa e kau sika laife kotoa pē ʻo ʻIsipite, mo hono kau tangata poto kotoa pē. Pea naʻe fakamatala ʻe Felo ʻene misi kiate kinautolu, ka naʻe ʻikai ha taha te ne fakaʻuhinga kia Felo. Talu mo Siosifa mo ʻene kau mo Sihova, te ne fakaʻuhinga e misi. Naʻa ku misi, ka ʻoku ʻikai ha taha ke fakaʻuhingaʻi, ka ʻoku ou fanongo kiate koe. Tokua, ʻoku ou fanongo leva ki ha misi, pea ke fakaʻuhingaʻi. ʻIkai ko au, ka ko e ʻOtua, ke ʻomi ha meʻa ke tuʻumālie ai ʻa e ʻAfiona. Ko e misi ʻa e ʻAfiona, ʻoku taha. Ko e pulu lelei, ko e foʻi kuane lelei ʻe toko fitu, ko e taʻu maʻu ia ʻe fitu. Ka ko e fanga pulu tutue, ko e foʻi kuane ngeʻesi ʻe fitu, ko e taʻu fakakūkā mo konge ia, ʻa ia ʻe hoko mai, pea ʻe ʻaonga ʻa e fonua ʻi he hoko. Pea ko hono ʻai ua ʻa e misi kia Felo, ko hono ʻuhinga, kuo pau ʻa e meʻa ʻa e ʻOtua, pea ʻe vave ʻa e meʻa ʻe fai. Ko e meʻa ʻe fakahā ʻe he ʻOtua kiate koe ʻa e ngaahi fuʻu meʻa ni, ʻoku ʻikai ha taha ʻoku mafai mo poto hangē ko koe. Ko koe te ke pule ki ho fale, ka ko hoku kakai kotoa pē te nau fai ʻenau nofo ʻo fakatatau ki hoʻo anga. Ko e taloni pē te u māʻolunga ai ʻiate koe. Ko eni, kuo u fakanofo koe ke ke pule ki ʻIsipite kātoa. Thank Naʻe none e ngaahi fonua kotoa pē, pea naʻe fakaava ʻe Siosifa ʻa e ngaahi keleoko, pea naʻe haʻu ki ʻIsipite ʻa e kau matakali mei he ngaahi fonua kehekehe ʻo nau fakatau meʻakai meia Siosifa. Pea ʻilo ʻe Sēkope ʻoku ʻi ai ha kole ʻi ʻIsipite, naʻa ne pehē ki heʻene fānau. Ko e hā ʻoku mou fesiofaki ai? Mou ʻalu hifo muʻa ki ʻIsipite, ʻo fakatau meʻa maʻatautolu, ke tau kai, ke tau moʻui, ʻo ʻoua te tau mate. Pea naʻe haʻu e fānau ʻa ʻIsileli ke fakatau fakataha mo e kakai naʻe haʻu, he naʻe honge ʻa e fonua ko Kēnani. Pea ko Siosifa, ko e kōvana ia ʻo e fonua, ko ia naʻa ne fakatau ki he kakai ʻo e fonua. Pea naʻe haʻu e ngaahi tokoua ʻo Siosifa, ʻo nau tukulolo kiate ia, ʻo punou ki he kelekele. Pea mamata ʻa Siosifa ki hono ngaahi tokoua naʻe ʻilo kinautolu. Pea feinga ʻa Siosifa ke fakamaʻumaʻu telia ʻa e kakai naʻe tuʻu mo ia, ka naʻe ʻikai te ne lava. Ko Siosifa au, ko homou tokoua. ʻI mui ko au tamai. Kuo ʻono mai kiate au. Ko au ko homou tokoua. ʻOua te mou tautea kimoutolu koeʻuhi ko hoʻomou fakatau au ki ʻIsipite. He ʻoku ou tui, kuo ʻomi au ʻe he ʻOtua ke haʻu ʻo fai ʻa e fakamoʻui kiate kimoutolu. houʻeiki mo hotau siasi. Ko e ʻOtua, ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. Ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. Ko ʻoku ʻi ai mo naʻe ʻi ai. Ko e kuohili, lolotonga, mo e kahaʻu. ʻOku fakaeʻa heni ʻa hono māfimafi pea mo hono lahi ʻi ha tangata pe fefine ʻoku falala ʻOtua. Ko Siosifa, ko e tamaioʻeiki falala ʻOtua. ʻOku fakaongo maʻu pē ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, mo e fakahāmeʻa hono finangalo kiate ia. Moʻunga Heamoni, ʻoku toki hā mahino heni ko e palani ʻa e ʻOtua, ko e misiteli ki haʻa tangata. Pe ʻe fou fēfē mai, ka ʻoku toki moʻoni pē pau ʻa e lau ʻa e punake. ʻE, ko ʻeku tala eni ki ha kovi pe lelei, he ʻoku ʻia ʻAtonai hotau ngaahi matavai. He ʻoku ʻikai ko au, pe ʻoku ʻikai ko e foʻui ʻo kimoutolu. ʻOku ʻikai ko ha kovi eni ʻetau tamai. Ka koeʻuhi ko Sihova naʻa ne ʻomi au ki heni ke fai ha fakamoʻui. Ko e fakapulipuli eni ʻa e mafua ʻa e ʻatā, kae hoko hake ai ʻa e Laʻā fakaʻamanaki, ko Sīsū Kalaisi. Siasi, ʻoku uki kitautolu ʻi he talanoa ko eni ki ha faʻahinga fakakaukau, ka maluʻaki mai ha ʻao pe ʻoua ʻe tuʻo tānaki. He ka fai ange, fai ange pea tō, ko e poto tāpuaki. Hangē ko ia naʻe lave ai au, lave ai koe, lave ai mo hotau siasi, pea ne lave ai mo hotau ngaahi fāmili, pea mo māmani kātoa, he fakamoʻui ʻa e ʻOtua kiate ia ʻoku falala ʻOtua. ʻOku kei haohaoa pē palani māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ki ha potu pē te ne ʻave koe mo au ki ai ʻi he moʻui. Ka ʻoku moʻoni pau pē punake, tama ke ke loto toʻa, fou he hala pē ʻoʻou. ʻE tolona pē ʻa e loa, tui pē ʻo faitotonu. Kapau ke ʻita ki ha niʻihi, tuku ai pē kinautolu. Ka ke sio koe ki he ʻEiki, tui pē ʻo faitotonu. ʻĒmeni. Praise the Lord. kole mai eni mei he kiʻi fānau iiki, kalasi Lami, ʻoange muʻa honau kiʻi faingamālie ke siʻi lau ai ʻenau fanga kiʻi veesi hauloto. Fakamolemole. Mālō ʻaupito. Kalasi Lami, tuʻu ki ʻolunga. Kaka mai he kapeni. Ladies and gentlemen, and now another round of applause for our alumni. Haʻu tamaiki, haʻu tukupā, ʻoku ʻi ai ha fili ʻoku takeputā, ʻoua lau pē ko e siʻi au. Haʻu tamaiki, haʻu tukupā, ko e fuka, ko e tuʻu, ko e taʻataʻa, ʻoua siʻi ke mamani pe tokanga ki he lakanga ʻa Sētane. Laka, laka ʻo heuheu, laka heuheu fēfē. Filipai vahe 4 veesi 4. Mou fiefia ki he ʻEiki maʻu ai pē ʻio. Kātaki ʻo ʻai atu, mou fiefia. ʻĒmeni. God is so good. Hallelujah. God is so good. Hallelujah. God is so good. He's so good to me. Haʻu tamaiki, ʻEfesō vahe 6, veesi 21 mo e 22. ʻA e fānau, mou talangofua ki he ʻEiki, mo e motuʻa ʻi hono tatanomia. Fakaʻapaʻapa ki hono tamai, mo hono faʻē, mo ke fekauʻi ai hono talaʻofa. Kake, funaʻia, pia, ke nofo fonua ʻi māmani. Pea ko kimoutolu ʻa e ngaahi tamai, ʻoua te mou lotosiʻi, fakaʻitaʻi hoʻomou fānau, kae akonekina ʻaki ʻa e tautea mo e valoki ʻa e ʻEiki. ʻE ʻikai te u kala ʻi he ngāue ʻa e ʻOtua. Laka, laka, ʻoua ilifia. Laka, hiva, hiva, fiefia. ʻIkai Mālō ʻaupito. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ki he ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu eni ki he fānau mo e makapuna houʻeiki, pea mo e fakatapu atu ki he haʻa matāpule. Tapu eni ki he tangataʻeiki, tama taʻokina ʻi he lotu. Pea fakatapu atu ki he setuata, tama mai pale, talavou pea mo e finemui, tama mo e tau fānau ʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa ʻoku ou ʻilo ko e Sunday school ko ia ʻa Moʻunga Heamoni ʻo ʻUana. Meʻa ʻoku ou ui ko e he kananga ko e pehē, ko e meʻa ko e kalasi muli atu. Ko e fai e meʻa ko e fakamē atu ko e Moʻunga Heamoni. Ko e kananga taha ko e pū ko e lupi. ʻI he vakai ko e talanoa mālie ʻo e ʻaho ni. Ko ia ʻoku ou fakafofongaʻi atu pē au ia, ke ke toe ʻilo ko e hā e meʻa ke fai, ke toe lea ʻaki ʻi he ngāue lahi ko eni ʻoku fakahoko ʻe he fānau pea mo e kau faikautuku ʻa Sāpate he ʻaho ni. ʻOku ou tui kuo lave mai ʻa e fekau ʻo e ʻaho ni kiate kitautolu kotoa pē, ʻa e talanoa mālie ʻo Siosifa ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou loto pē ʻo folofola ki hoku ʻOtuʻanga, vakai ki he talanoa ʻo e ʻaho ni, māfana lahi ʻaupito ʻa e ʻaho ni. Fiu he feinga ke pukepuke loʻimata, ʻo ka tala atu ki he fānau, ʻai, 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 fakamāfana pea fakafiefia ʻaupito ʻa e ngāue lahi fai pea fai lautohi pea mo e fānau ʻi he ʻaho ni. Pea ko e muiʻi ʻa e setuata, tama e kāingalotu, ʻoku ou vakai pē ki he ʻaho ni, ʻi he ngaahi meʻa ʻoku fai ʻaki e ngāue ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻi ai hono ngaahi teuteu, ʻoku ʻi ai hono ngaahi hiva, ʻoku ʻi ai hono ngaahi fasi, ʻoku ʻi ai hono ngaahi lea. Pea mo e fakatoutoua ʻoku fai ʻe he fānau ʻo e ʻaho ni. Ko e talēniti ia moʻoni ko e ʻaho ni. ʻI he lava meʻa ʻoku fai ʻe he fānau ʻo e ʻaho ni. Ko e fānau ʻoku tuʻu pē he ʻaho ni fakafofongaʻi atu, setuata, tama e kāingalotu, ʻoku fakamālō atu kiate kimoutolu he ʻaho ni. Mālō ʻaupito ʻa e fakamē fakaʻofoʻofa, fakamē fakalaumālie, fakamē fakafiefia. ʻOku mau mātā ia he ʻaho ni, mau aʻu e meʻa lahi, ʻalu tonu ke ʻosi mau toe malanga kimautolu. Ka mou malanga maʻu pē kimoutolu he ngaahi lelei mo e tāpuaki mo e fakakoloaʻaki ʻa e puleʻanga ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu ki Misi pea mo Noma, pea pehē ki he kau failautohi faka-Sāpate, mālō ʻaupito e ngāue lahi ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou lave ʻe au ko e kiʻi ako meʻa ko eni, naʻe toki fakahoko pē ʻi ʻEpeleli, ʻe ko Mē pē. ʻI he taimi lahi naʻe fiemaʻu ke fai teuteu e ngāue ko ē ʻo e ʻaho ni. Ka ko e meʻa ʻoku mau mātā ki ai, kāingalotu, kapau ʻoku pehē pē ʻetau heni he efiafi, ʻe fē kapau naʻa tau ʻalu ke toe holo, toe lahi ange. Fakakoloa ʻa e production ko eni ʻoku fakahoko ʻe he kau failautohi pea mo e fānau ʻi he ʻaho ni. Fānau, ka ʻi ai ha kiʻi fakamāpopo pē ʻetau ngāue he ʻaho ni. Kosipeli ko ē ʻo e ʻaho ni talamai ʻe Sīsū, I am the way. Pea ko e kiʻi fekau pē ʻoku fiemaʻu ke ʻoatu maʻamoutolu he ʻaho ni. That's why we are coming to Sunday school and coming to church on Sunday. Ko ʻetau ō mai ke tau ako ʻi he founga ko ia ʻa Sīsū. Pea talamai he talanoa ʻo e ʻaho ni ʻe Sīsū, I am the way. Pea ko e hala ko ia ʻoku maama hono hala. Ko e hala ko ia ʻe lava ke tau ʻilo ai e feituʻu te tau ʻalu ki ai. Ko e hala ko ia ʻe lava ke tau aʻu ai ki he moʻui taʻengata. Naʻe hohaʻa ʻene kau ako he ʻaho ni, they were worried. Ka talaange ʻe Sīsū, ʻoua ʻe tuku ke puputuʻu homou loto. Do not let your heart be troubled. Ko e ʻuhinga talaange ʻe Sīsū, mou falala mai kiate au, trust in me, ke u hanga ʻe au ʻo tataki kimoutolu he fononga. Ko ia ʻi he ʻaho ni, ko e hala eni naʻe fou ai Siosifa. Faingataʻa, naʻe ʻave ʻo lī ki he lepa, naʻe ʻave ʻo fakatau. But God was there all the way with Joseph. Ko ia ko ʻene fili ʻa e hala ko ia ke muimui ai. Ko e talanoa ʻa e ʻaho ni, talamai ʻe Sīsū, ʻi he lea ʻa Sīsū fai he ʻaho ni, I am the way, the truth, and the life. Ko ia kapau ʻoku tau fiemaʻu e hala ko ia ʻoku maama ʻetau fononga, kapau ʻoku tau fiemaʻu ke tau ʻilo ʻa e moʻui, kapau ʻoku tau fiemaʻu ke tau ʻilo ʻa e maama ko ia ke tau fononga ʻi he hala ko ia ʻo e fonongaʻanga, tali ʻa Sīsū ki he moʻui. Ka ʻOku ou tui ʻe ʻaonga e fuʻu production lelei ʻoku tau fakahoko ʻi he ʻaho ni. Ko ia ke lava ke mou ʻilo ai ʻa e faingataʻa naʻe fou ai ʻa Joseph ʻi he hala ko ia naʻa ne ʻi ai. But God was there with him. At the end of the day, Joseph win and God wins. ʻA ia, ko e fakalotolahi mai ia kiate kitautolu he ʻaho ni fānau, talamai ʻe Sīsū, ko au pē ko e hala. Kapau ʻoku ke ongoʻi ʻoku faingataʻaʻia at home, in your schooling, pe ko hoʻo ongoʻi pē ʻi loto, ʻi ho loto ʻoku ke faingataʻaʻia, trust in Jesus. He is the way, the truth, and life. Ko ia talamonū atu kiate kimoutolu, tokanga ke mou maʻu ha Sāpate fakameʻafiefia, toki fakapaleʻi kimoutolu ʻe Mamu mo Teti, ʻa e McDonald, KFC, ʻi he ko ia ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ni. Mālō ʻaupito. Huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi te tau fakaʻosi ai e kātoanga fakamē, ko hono 16 ʻo e himi, tohi 9. Tā ʻoku ʻikai puli ha tamasiʻi ki langi, ka ʻoku manatuʻi hotau ʻEiki lahi. Ne haʻu pē ki māmani, ne tautau he ʻakau, ko ʻene tokangaʻi ʻa e tamasiʻi ko au. Ne fai ʻi Nasaleti ʻa e ngāue ʻa e Tamaiki. Ne utu vai mo keli, ne tauhi ʻa e tamasiʻi. Ne fakavaivai ia, ne nofo ʻo fekau, ke maʻu ai ha sīpinga ʻo e tamasiʻi ko au. ʻOku ou fakaʻamu ke hangē pē ko ia, ʻoku ʻikai ke fai hoku fatongia. He ʻilo te ne tali ke tuku hano taha ʻo kapasia ʻa langi he tamasiʻi ko au. ongoʻi ʻa ʻeku taʻetaau, ko e loto ʻoku kovi ko e anga palakū. Ka ko e taʻataʻa ne tafe ʻakau, ʻe lava ai ke maʻa e tamasiʻi ko au. Tau fakaʻosi pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻOtua Māfimafi ʻo hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole ke u fakamamalu atu pē mei heʻetau fakataha kotoa pē, mei he kamata ʻaki ʻetau kātoanga fakamei 2026, kae ʻatā mo e finemotuʻa tuʻa ni, ke fakafofonga atu ʻa e pule lautohi, pehē foki ki he kau failautohi kotoa pē, ha lea fakamālō. Fakamālō pē ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi kapau naʻe ʻikai ʻOtua mo ʻene tataki kotoa, ʻe ʻikai ke tau lavaʻi ʻa e kātoanga fakaʻofoʻofa ʻo e ʻaho ni. Kapau naʻe ʻikai ʻOtua ʻene foaki ivi, ʻene kelesi, tau maʻu ai e ʻaho fakakoloa ko eni, kulanoa pē ngaahi ngāue kotoa. Ua e fakamālō, ʻoku ou fakamālō atu ki he tangataʻeiki faifekau. Fakamālō atu ngaahi poupou naʻa ke fakakoloa ʻaki e ʻaho ni. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku fiefia ʻaupito e fānau, pea mahuʻinga ia ngaahi tokoni mo e ngaahi poupou naʻa ke ʻoange maʻa kinautolu. Koeʻuhi ke nau mahuʻingaʻia ʻa e talanoa pē naʻe fakahoko ki he moʻui falala ʻOtua ʻa Siosifa. ʻOfa pē ke fai tāpuekina koe ʻe he ʻOtua, foaki ʻa e ivi toe lahi ange. Pea foaki atu with his double portion and his anointing upon you and all the work that you set out to do. Ke fai tāpuekina ho fāmili mo ho loto. ʻOku ou fakamālō atu ki he ongo setuata mo e kau maʻu lakanga kotoa pē ʻa e Siasi Tonga ʻi he ʻaho ni. Fakamālō. Fakamālō atu hoʻomou tuʻu tafaʻaki ki he potungāue ko eni, ngaahi tokoni kotoa pē, ngaahi poupou, ngaahi faleʻi kotoa pē, kuo mau lavameʻa ai ʻi he ʻaho ni. ʻOku fiemaʻu ke fakamālō atu ki he ngaahi mātuʻa. Fakamālō atu mātuʻa, tamai, faʻē, tauhi fānau, ʻo e fānau lautohi ʻa Moʻunga Heamoni. ʻOku ou ʻilo pē, naʻe kau he polokalama ko eni, ko e ngaahi liliu lahi ia ki heʻetau anga maheni. Ka ʻoku ou fakamālō houngaʻia atu mo kātakiʻi e ngaahi liliu ko eni, hoʻomou loto lelei, hoʻomou poupou. Ko e ngaahi faleʻi kotoa pē naʻa mou ʻomi kia kimautolu e kau failautohi. Pehē hoʻomou teuteu ki hoʻomou ngaahi fānau, ʻoku ou tui pē naʻa mou sio pē, fakaʻofoʻofa e ngāue hoʻomou ngaahi fānau. Fakaʻofoʻofa ʻenau teuteu, fakaʻofoʻofa ʻenau ʻulungaanga, pea fakaʻofoʻofa pē mo e ngaahi ngāue kotoa naʻa nau fakahoko he ʻaho ni. ʻOfa pē ʻoku tatau pē ʻetau ongoʻi. I'm very proud of the kids today. ʻOku ou tui pē you're very proud of your own kids today as well. Last but not least, e kau failautohi, pehē ki he pule lautohi, he ʻikai ke toe ʻi ai ha lea ia te ne lava ʻo fakahā atu ʻa e loto fakamālō atu ʻa e kotoa pē. Tuku pē ki he ʻEiki ke ne foaki atu ʻa e ivi ʻoku toe lahi ange, ha kātaki ʻoku toe lahi ange, mo e kelesi ʻoku toe lahi ange. ʻOku kei toe ʻetau ngāue lahi he taʻu ni. Fakamonūʻia atu ʻa e ʻOtua kia kimoutolu. And last but not the least, ki he fānau. I know it's been quite a journey to come to today. And I know that you did 100% today. I want you guys to give yourselves a round of applause. Thank you to our characters, all the brothers. Fakamālō atu hoʻomou talangofua, hoʻomou tali e ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi, all the instructions naʻe ʻoatu kia moutolu, you left it all on that stage today. Fakamālō atu. Fakamālō atu e toenga e fānau, ngaahi ngāue kotoa pē naʻa mou lava he ʻaho ni. I hope that you can look back when you reflect, you can feel proud of what you did. Feel proud of what you did today, because it's not easy learning lines and learning your script, because no one stood up there with a phone or a paper in hand. You guys all memorized all your lines. You said it beautifully. So you should be very proud of yourselves. And like we said from the very beginning until today, we did this all because of who? Who did we do all of this for? For Jesus. We did all of this to honor God. And I hope you guys take back the message from our talanoa today. Mahuʻinga falala ʻOtua. ʻAmi pē ko e falala Siosifa ki he ʻOtua, ʻi he ngaahi fononga kotoa pē naʻe kau ai, ʻoku fiemaʻu ke mou pehē. In school, at home, whatever it is that you do, put your faith and trust in God and He will lead and direct your path. Ko ia pē fakakātoa, ko e fakamālō atu kia kimoutolu kotoa pē, hoʻomou lava mai he ʻaho ni, ʻofa pē ke ʻaonga ʻa e fakamē ko eni ʻa e fānau, ko ha koloa ia kia kimoutolu, ʻamu ke mou toʻotoʻa ko ia he ʻaho ni, fakaʻilongaʻi ai ʻa e kātoanga fakamē 2026. ʻEiki ʻofa atu. ʻIo, Leholo, ʻe te ʻalu pē ʻi he ʻikai ke manavahē ki ha tala, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko siʻo tokotoko mo e ʻakau, ʻoku ne fakafiemālie kimautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, he ʻoku tolonga maʻu pē ʻene ʻaloʻofa. Fakatulou atu, tangataʻeiki faifekau, fakamolemole, ko e fakafofonga ʻo e puleako, kau faiako, hono kotoa pehē ki he fānau lautohi ʻo Moʻunga Heamoni. ʻIkai ha meʻaʻofa pe ʻunga, ko e kiʻi sila pē eni naʻa ʻaonga atu. Leveleva e lea, ʻofa lahi atu. Mālō. Mālō atu Lotoi, maʻa e kau faiako, tuʻunga ʻi he tangataʻeiki kau, kau faiako, kau faiako, ʻa e lea moʻua. Mālō atu pē. Mālō e ʻio na, meʻa pē tuʻu, mālō e fānau. ʻIo ke tau fānau, ke tau fānau, ʻo e tau tala, ʻo e tuʻa pea hala, mo ni ka mo e tuʻa ia. Tamai fatongia, ʻo e tuʻa ke Tali pē mo e mālō ko e fai ka tali pē kau. Pea ke pule atu hi. Ko e mālō e. Ko e mālō e fatongia ni au ni. Ia Mōnite, ko e fāmili pē. Ia Tūsite, ko e mua ke mālō hiva, e tangata. Ko e hiva.